þarna alveg í lokin, síðustu 3 mínúturnar eða eitthvað. Þetta var mjög svona svekkjandi tap einhvern veginn að, þú veist, jafn leikur en ég held að við bara mistum hausinn einhvern veginn í lokin. Nei. Ég svo sem veit það ekki alveg sko, mér fannst ég allavega ekkert, ég fann ekkert fyrir svo rosalega þá en mér finnst þetta alveg í lokin, það er svona fyrst í huga einhvern veginn sem að leikurinn tapast. Það er svona tímabilið hingað til, þú verður að spila síðustu leiki og hérna svona verður að vinna, gerir það fyrir? Já, algjörlega sko, en mér finnst við algjörlega búin að vera að stíga fínt upp og svona og halda ágætlega haus. Við erum bara, þetta er annar tapleikurinn okkar núna á öllu tímabilinu, þannig að ég held að við séum bara nokkuð fínar og svo kemur hún eftir áramót, þannig að það verður bara geggjað að fá hún aftur. Það er erfitt að vera án jafn og leikmann og hún er hljótið að taka tækifærinu fagnandi að Algjörlega. Þú veist að spilum saman þetta líka. Algjörlega, það er alveg bara challenge fyrir all liðið að náttúrulega, mann líður bara vel að hafa hana á vellinum, hvort sem hún er að setja einhver skot ofan í eða ekki, en hún er bara að gera svo margt annað, þú veist, fráköst og stóðsendingar og svona, en ég segi bara challenge fyrir okkur og hlökkum til að fá hana aftur. Þið farið ekki í kappleysari gegn þetta tímabil, það hefur þetta verið lagið fyrir Keflavík. Já, jú. Þetta sem andra kappleikur líka. Já. Getur þetta svekkari í kannski í sjálfan og það hefur ekki verið talað um það? Nei, maður verður eitt sem að tapa, það er ekki að vinna allt. Jú, það er alveg hægt, en ég meina, þú veist, við erum bara ánægðir með okkar leik og bara ánægðir með þá leiki sem við erum búin að vinna og bara nýtum hitt sem að vinna úr. Sáttu hún að það vera komin í jólafrí? Já, fínt. Það er bara samt hægt að nýta þann tíma til að bæta veikleika og svona og við erum bara ferskar.